করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Gandhalung Sinai kami amchaini bolongo huijak mankha 520 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 50 lakh hai wngnai hwnwi sakha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Haino hai sangrong salo TR02L1798 marini khungsa Bolero malkhungo naitugwi mankha kwbangma marini bisra kath. Hatio aboni hati dor 1.5 lakh hai wngano hwnwi sakha bolong bedekni officer Abhijit Das. Patimung Churaibari amchaio. Haino hai Hasra habangni godown ni pipe no khobwi kubun manwi khwnwi khongna thangwi amchaini lukurok bai manjakha khoroksa malkhung sonai mung Tuton Das. Patimung Udaipur Tepania Eco Park bwskango. Haino hai sangrong salo TR01Z1838 marini khungsa Bolero malkhung hasing twijak speed khlaiwi phai tongmani jorao philjagwi lahar patimungo kwlai sago dukhu mankha khorok bwrwi borok. Srangsal horo lama kinaro tongmani scooty o thutai rwmani bai sago dukhu mankha khoroksa borok mung Soronjit Das. Patimung Rajakhor Aguli The Park Line Hotel bwskango. Sangrong salo International Women's Day no rwgwi Rabindra Bhavan o khlaijakha kaisa panda. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Sports Minister Tinku Roy, Tripura State Women's Commission ni Chairperson Jharna Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Gandhalung Sinai kami amchaini bolongo huijak mankha 520 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 50 lakh hai wngnai hwnwi sakha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Hasteo aswk naimwthang bodolrokni kwrak naikolmung tongmani yagulo phano salbrumno thangle phekmungni manwi khwnwi manjakmani eba phekmungni baniya khlainairok romjakmani eba hasteo phekmungni manwi khwnwi chawi deramungo kwlaiwi tongmani koktwma kasui phaimani. Haino hai koktwmani bisingtwi sawi mankha, srangsal horo police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani hwnwi. Patimungni koktwma mankheno patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi Gandhalung Sinai kami amchaini bolongo huijak mankha 520 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 50 lakh hai wngnai hwnwi sakha police. Aboni yagulo o sidi kwranno seize khlaiwi rwkha police. আজকে সন্ধ্যা অনুমান 8টা নাগাদ আমাদের কাছে খবর আসে যে গান্তালুং সিনাইকামির জঙ্গলে, মানে, গাঁজা লুকানো অবস্থায় আছে। এই গাঁজাগুলি থ্রু ট্রেন, মানে, বহিরাজ্যে যাবে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা আমাদের টিম তৈরি করি, টিম তৈরি করে আমরা স্পটে যাই। রাত্র 8টা থেকে এখন রাত্র 1:30টা বাজে। সার্চ করতে করতে টোটাল আমরা 520 কেজির মতো, মানে, গাঁজা রিকভারি করি। বাজার মূল্য হবে 50 লাখ টাকা। 50 লাখ টাকা। তো কারোর আটক হয়েছে বা কারোর না, না, এটা গভীর জঙ্গলে পাওয়া গেছে। লুকোনো অবস্থায়? লুকোনো অবস্থায় ছিল, গভীর জঙ্গলে। Phiyaba patimungo kebono phano romani koktwma kwrwi. Sinai kamini simi Surojit ni kokthum chini khorang. Haino hai sangrong salo TR02L 1798 marini khungsa Bolero malkhungo naitugwi mankha kwbangma marini bisra kath. Hatio aboni hati dor 1.5 lakh hai wngano hwnwi sakha bolong bedekni officer Abhijit Das. Patimung Churaibari amchai. Tei mankha 100 CFT bisra kath. Hatio aboni hati dor 1.5 lakh hai wngano hwnwi sakha bolong bedekni officer Abhijit Das. এটা হলো কদমতলা, কদমতলার পালপাড়া এরিয়া। তো আমরা প্রত্যেক দিনই আমরা রেগুলার পেট্রোলিং করি। তো আজকের দিনে, মানে গতকাল রাত্রে আমরা বিভিন্ন জায়গাতে অ্যাম্বুশ করি। তো তার ফলে এই গাড়িটা আমরা অ্যাম্বুশে, মানে যেখানে আছলাম ওই জায়গাতে না গিয়ে এদিকে আইতেছিল। তো এখানে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, গাড়িটা মানে রাস্তার পাশে পড়ে গেছে। তারপর আমরা খবর পাইছি এবং আমরা সিজ করছি এবং কাঠ সহ গাড়িটা নিয়ে যাচ্ছি আমরা। কাঠ কতটা কাঠ হবে স্যার? আনুমানিক 100 সিএফটি কাঠ আছে। বাজার মূল্য কত টাকা হবে? বাজার মূল্য প্রায় 1.5 লাখ টাকার মতো। আমরা প্রতিনিয়তই পেট্রোলিং করছি, আমাদের রেগুলার পেট্রোলিং হচ্ছে। তো কালকে রাত্রিবেলা আমাদের স্টাফেরা বিভিন্ন জায়গাতে অ্যাম্বুশে ছিল। তো আমাদের অ্যাম্বুশে থাকার খবর ওরা হয়তো বা পেয়ে যায়। তো এই জন্য এই রাস্তা দিয়ে তারা নিয়ে এখান দিয়ে পালানোর সময় গাড়িটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়। তো তারপর আমরা খবর পেয়ে গাড়িটাকে সিজ করি এবং কাঠগুলো উদ্ধার করি এখান থেকে। স্যার, কত ফুট হবে কাঠ? আনুমানিক 100 সিএফটি হবে। আর বাজার মূল্য প্রায় 1.5 লক্ষ টাকার মতো হবে। স্যার, প্রাথমিক তদন্তে কোথা থেকে নিয়ে আসা হয়েছিল এই কাঠগুলি? আমরা তদন্ত করছি, এখনো আমরা বুঝতে পারছি না কোথা থেকে এসছে, তবে আমরা আশা করি কিছুদিনের মধ্যে এটা পেয়ে যাবো কোথা থেকে এসছে। এখন কোথায় নিয়ে যাওয়া হবে এগুলো, স্যার? এখন আমরা সিজ করে আমাদের কাস্টডিতে এগুলি নিয়ে যাব। আমাদের Paithago Bolero malkhung tei bisra Report, Chini Khorang. Haino hai haste habangni godown ni pipe no khobwi kubun manwi khwnwi khongna thangwi amchaini lukurok bai manjakha khoroksa malkhung sonai mung Tuton Das, patimung Udaipur Tepania Eco Park bwskango. Koktwmani bisingtwi sai mankha srangsal horo TR03K 1918 marini khungsa malkhung bai khe haste haphangni godown o pipe no khobwi kubun manwi khwnwi khokna thangwi amchaini lukurok bai manjakha. Malkhung sonaino khobwi khoroknwi sikok patimung Udaipur Tepania Eco Park bwskango. Paithago khoroknwino amchaini lukurok romwi Arjapur thanani police rokni yago yapharwi rwkha. Phiyaba abo hai patimungno nukha hwnkheno a khoroknwi sikok patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Paithago o amchaini lukurok o malkhung sonaino romwi Arjapur thanani police rokni yago yapharwi rwkha. কি করো তুমি? এলাকাবাসী কেরে ধরছে তোমারে? কি মাল এটি? এটা তোমার ময়লা করতে যাইতাম, দেখি রাখতাম আর কি, জমাইলে না বিক্রি করতাম। কিসের মাল আসলে এটা? কি ফার্মে? ব্রয়লার মুরগি ফার্মে। ব্রয়লার মুরগি এত রাত, রাত প্রায় 10টা বাজে যায়। আসলে মানে সকালবেলা ফোন করছিলাম, গাড়ি আসছিল না, তখন। রাত 10টার সময় কুলিয়ে যেতে এটি? 8টা বাজে। তো এটি কুলিয়ে যেতে এখন এটি? দোকানে নেবে কি বলো? রাত 10টা বাজে দোকান কি খোলা আছে? কোন দোকানে ব্যস্ত এটি? ব্যস্ত। রাত 10টা বাজে দোকান কি খোলা আছে নি এখন? না, 8টার সময় হয়ে গেছে। তো এখন তো 10টা বাজছে ভাই। তোমার কি নাম জানি কইলা? টুটন দাস। তোমার সাথে কেউ আছে নি? কি নাম? বিশ্বজিৎ। বিশ্বজিৎ কি? হ্যাঁ? হ্যাঁ? বিশ্বজিৎ কি জানি না। গাড়ি ড্রাইভারটা। গাড়ি ড্রাইভারটা। আর তুমি মাল তুমি নিয়ে যেতেছিলা? আর গাড়ি চালক হলো বিশ্বজিৎ। Aboni yagulo malkhungni driver Tuton Das ni mungwi RK Pur thanao khlaijak FIR. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Haino hai sangrong salo TR01Z1838 marini khungsa Bolero malkhung hasing twijak speed khlaiwi phai tongmani jorao philjagwi lahar patimungo kwlai sago dukhu mankha khorok bwrwi borok. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha Kalyanpur Community Health Center o. Koktwmani bisingtwi sawi mankha sangrong salo TR01Z1838 marini khungsa Bolero malkhung hasing twijak speed khlaiwi phai tongmani jorao philjagwi lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu manmani koktwma. Patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khorok bwrwi. Patimung Poschim Gilatoli Dauchhara amchaio. Abai patimungno kaham kheno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago fire service ni adongrok phai sago dukhu manairokno twlangjakha Kalyanpur Community Health Center o. না, বালুর ডিপির থেকে? বালুর ডিপি কোনা থেকে লয়? হ্যাঁ? আচ্ছা। কে চালায় গাড়িটা? ড্রাইভারে? কোন অধীনের থেকে কই যাইতে আসলো? এটা কোন সময় হয়েছে ঘটনাটা? আপনার নাম, নাম কি? গাড়ির মালিকের নাম? কেউ ইনজুর্ড হয়েছে? হ্যাঁ? কয়জন আসলো গাড়িতে, জানেননি? Paithak koktwma swijakmani joratwi sago dukhu manairokno sakam nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi kisa jorani bagwi nukjakha aphla kaphla. Khwaini simi Biplabni kokthum chini khorang. Srangsal horo lama kinaro tongmani scooty o thutai rwmani bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Mung Soronjit Das, patimung Rajakhor Aguli The Park Line Hotel bwskango. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangni srangsal horo Soronjit Das mungwi khoroksa borok sakni scooty bai Bidurkota Chowmuhani simi Rabindra Bhavan phaising thangwi tongmani. Abai jorao The Park Line Hotel bwskango thangwi sogwikha hwnkhe no lama kinaro berajak tongmani khungsa scooty malkhungo thangwi thutai rwmani bai sago dukhu mankha. Abai patimung nukha hwnkhe no gana ginini lukurok koktwma rohorkha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service tei West Agartala thanani police. Paithago fire service ni adongrok phai sago dukhu manaino twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Paithak koktwma swijakmani jora tei sago dukhu manaino Agartala GB sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno twiwi kisasa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. Rajakhor Agulini simi Biplabni kokthum chini khorang. Sangrong salo International Women's Day no rwgwi Rabindra Bhavan o khlaijakha kaisa panda. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Sports Minister Tinku Roy, Tripura State Women's Commission ni Chairperson Jharna Debbarma, Tripura Child Protection Commission ni Chairman Jayanti Debbarma, Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar, SP Kiran Kumar K no khobwi tei kubun adongrok. Aswk puilano pandao manjaknai narwbairokno lamjak sogwi naharjakha. Asalni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, higher secondary ni board amjokmungo puila wngnai 140 bwrwirokno scooty malkhung rwjaknai hwnwi. Abono karwibo aswk Social Welfare and Social Education Department ni 50 bwrwirokno mwkhwtwng thaikwthwng swnamnani bagwi training rwjaknai hwnwi. Haste haphangni market stall swnamjakha hwnkhe 50% stall Tripura hasteni bwrwirokno rwjaknai hwnwi. Abono karwibo aswk Tripura hasteni bwrwirokni bagwi pink toilet bo swnamjaknai hwnwi sakha. 2017-18 rang bisi jora Tripura hasteo 4000 self help group tongmani, phiyaba tabukni haphang February ni simi hasteo 53,663 self help group tongo hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abono karwibo aswk bwrwi bwsarokni dalbidal scheme no twiwi koklam sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. March, গত 9ই মার্চ আমাদের কেন্দ্রীয় স্বাস্থ্যমন্ত্রী জেপি নাড্ডাজি এখানে এসেছেন। আমাদের ত্রিপুরা সরকারের দুটো উনি স্কিম ঘোষণা করে গেছেন, নিশ্চয়ই আপনাদের মনে আছে। সেখানে অন্ত্যোদয় যারা পরিবারের কোনো সন্তান যদি মহিলা, কন্যা সন্তান জন্ম হয়, তাহলে আমাদের ত্রিপুরা সরকার তাদেরকে 50,000 টাকার বন্ড তাদের নামে রাখবে এবং সেই বন্ড যখন 18 বছর হবে, সেই তার যে অ্যামাউন্ট, সেটা তার ভবিষ্যতে কাজে সেটা আসবে। সেটা আমরা ক্যাবিনেটে আনবো। ক্যাবিনেটে আনি আরও কী কী আছে, সেটা আমরা যখন ডিসিশন দেবো, সেটা আপনারা নিশ্চয়ই জানতে পারবেন। আমি আরেকটা মুখ্যমন্ত্রী কন্যা আত্মনির্ভর যোজনা আপনারা জানেন, আপনারা সেখানে আমরা দেখেছি প্রায় 100টা আমরা মানে স্কুটি দেওয়ার ব্যবস্থা করেছিলাম, যেমন এখনও সেটা দেওয়ার ব্যবস্থা হয়নি, কিন্তু আমরা অলরেডি ঘোষণা এবং স্কুটি কিনা হয়েছে। পরবর্তী সময়ে যখন আমরা, আমাদের কাছে দাবি উঠলো বা আমরা নিজেদের মধ্যে যখন কথা বললাম যে শুধু ত্রিপুরা board of secondary এডুকেশনের তারা কেন পাবে, যারা সিবিএসসি বা আইএসসি পাস করেছে 12 ক্লাস, তাদের জন্য স্কুটির ব্যবস্থা করা উচিত। সেই কারণেই আমাদের যে জেপি নাড্ডাজি এখানে এসে ঘোষণা দিই ওনার মাধ্যমে যে 140টা স্কুটি যারা মানে 12 ক্লাস পাস করবে তাদেরকেও দেওয়ার ব্যবস্থা আমরা করেছি। সমাজ কল্যাণ ও সমাজ শিক্ষা দপ্তরের থেকে 50 জন মহিলাকে খাদ্য সামগ্রী তৈরি করার যে প্রশিক্ষণ, আমরা মহিলারা তো এমনিতেই ভালো খাদ্য বানায়, কিন্তু তার যে স্পেশালাইজড খাওয়ার ব্যবস্থা, তার জন্য ট্রেনিংয়ের ব্যবস্থা এই দপ্তর থেকে করেছে। আমি এর জন্য ওনাদেরকে ধন্যবাদ দেব। আমাদের এখানে ত্রিপুরাতে যে স্টল যদি তৈরি হয়, গভর্নমেন্টের কোনো স্টল তৈরি হলে, আমাদের ডিসিশন আছে যে 50% মহিলাদের জন্য আমরা সেটা সংরক্ষণের ব্যবস্থা আমরা করেছি। 24x7 একটা টোল ফ্রি আমরা নম্বর একটা চালু করেছি, 181, 181, 181, একটা toll free number আমরা রেখেছি, যেখানে মহিলাদের কোনো সমস্যা হচ্ছে, ইমিডিয়েটলি এই নাম্বারে যদি ফোন করে, তাহলে তার যে সমস্যা, সে সমস্যা সমাধানের জন্য সেটা কাজ করছে। এই গত এক বছরে, আমাদের গত বছর 14,501টি কল প্রায় সেখানে আমাদের এই টোল ফ্রিতে এসছে এবং অনেক মহিলা তার জন্য তাদের সহায়তা পেয়েছে। নারীদের ক্ষমতায়ন সংক্রান্ত প্রকল্প কর্মসূচির যাতে আরও তথ্য মানুষ, অনেকে আছে আমাদের মহিলা বোনেরা, অনেকে ওনাদের কী কী স্কিম আছে, কী কী সুবিধা আছে, অনেকে জানে না। তো তার জন্য আমি এখানে যারা উপস্থিত আছেন এবং আপনাদের মাধ্যমে, সাংবাদিক বন্ধুদের মাধ্যমে আমি বলবো যে আমরা যে Hub of Empowerment of Women office আমরা চালু করেছি, রাজ্য স্তরে তো করেছি, প্রতিটি জেলাতেও আমরা এই Hub for Empowerment of Women office চালু করেছি। সেখান থেকে সমস্ত খবরাখবর, তথ্য সংগ্রহ করা যায়। Asalni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Sports Minister Tinku Roy, Tripura State Women's Commission ni Chairperson Jharna Debbarma, Tripura Child Protection Commission ni Chairman Jayanti Debbarma, Salthang Hakorni DM Doctor Bishal Kumar tei SP Kiran Kumar K no khobwi tei kubun adongrok. মুখ্যমন্ত্রীর কাছ থেকে আপনারা এই শুভেচ্ছাটুকু পাচ্ছেন। সত্যি আপনাদের কাজ অবশ্যই প্রশংসনীয়। आएंगी एसएसजी ग्रुप शक्ति नारी चेतना केंद्र साउथ त्रिपुरा से श्रीमती देवश्री शाह एवं साथ Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Are you ready? আবার এসে গেছে ত্রিপুরা শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, এবছর 35তম। তাহলে চলে আসুন 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া international fair and exhibition গ্রাউন্ডে। দেশের নানা প্রান্তের তাঁত, হাতের কাজ, বাঁশের কাজ, rubber, organic product, চা, কাপড়, ব্যাগ, জুয়েলারি ও অন্যান্য হস্তশিল্পের সাথে পরিচিত হন আর নিজের পছন্দ মতো কেনাকাটা করুন। 35তম শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা ও প্রদর্শনী মাঠে। আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Gandhalung Sinai kami amchaini bolongo huijak mankha 520 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 50 lakh hai wngnai hwnwi sakha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Haino hai sangrong salo TR02L 1798 marini khungsa Bolero malkhungo naitugwi mankha kwbangma marini bisra kath. Hatio aboni hati dor 1.5 lakh hai wngano hwnwi sakha bolong bedekni officer Abhijit Das. Patimung Churaibari amchaio. Haino hai Hasra habangni godown ni pipe no khobwi kubun manwi khwnwi khongna thangwi amchaini lukurok bai manjakha khoroksa malkhung sonai mung Tuton Das. Patimung Udaipur Tepania Eco Park bwskango. Haino hai sangrong salo TR01Z 1838 marini khungsa Bolero malkhung hasing twijak speed khlaiwi phai tongmani jorao philjagwi lahar patimungo kwlai sago dukhu mankha khorok bwrwi borok. Srangsal horo lama kinaro tongmani scooty o thutai rwmani bai sago dukhu mankha khoroksa borok mung Soronjit Das. Patimung Rajakhor Aguli The Park Line Hotel bwskango. Sangrong salo International Women's Day no rwgwi Rabindra Bhavan o khlaijakha kaisa panda. manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Sports Minister Tinku Roy, Tripura State Women's Commission ni Chairperson Jharna Debbarma. Tabuk koktwma sukrubui. Haino hai haphangni jaga thai segwi phalnok swnamani mafia no tei waisa arrest khlaikha Amtwli thanani police. Mung Biplab Mojumdar, tongthai Amtwli Bolagiri Ashram amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, lai thangnai 2013 bisio Amtwli thanani khoroksa TSR jawan no botok khlaimani kok susamung bo kasajak tongmani a mafia ni mungwi. Abono karwi bo dal bidal patimungo kwrwngjak tongo hwnwi thana o FIR khlaijak tongmani. Abo hai kheno tei waisa haino hai chalama dikhe haphangni kwbangma jaga thai naharwi phalnok swnamwi tongmani nukjakha. Swrangsal hor kuthugo Amtwli thanani police rokno nugwi tamrokmung rwi kok sawi phunukmani koktwma bo kasui phaikha. Abo hai patimungno nugwi amchaini lukurok kirijagwi mungsa kok saya. Paithago Amtwli thanani police phaiwi bono arrest khlai twlangkha. Phiyaba abo hai patimungni yagulo tabuk thanani bwkhaktwi tamo saktarmung naharjakno abono naisinglaijak amchaini lukurok. Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum chini khorang. Haino hai Vivekananda Shishu Niketan rwngnogo sikok habwi ceiling fan nangkukmani document tei cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Amtwli thanani police. Hasteo salbrumno thakliya mondir rwngnogo tei tongthai nogo sikok habmani koktwma kasui phaimani. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, swrangsal horo Vivekananda Shishu Niketan rwngnogo sikok habwi ceiling fan nangkukmani document tei cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Abo hai patimungno nugwi mankha sangrong sal phungo. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. স্কুলে সকালবেলা স্কুল থেকে, বাড়ি থেকে এসে স্কুলে দেখি দরজাটা খোলা আর এই জানলাগুলি খোলা, দুইটা তিনটা জানলা খোলা। তারপরে সারা ঘরে এরকম ছড়িয়ে ছিটিয়ে রাখছে। আর এই লকটা খোলা, লকটা ভেঙে ফেলেছে। আর ফ্যান নেই। কটা ফ্যান ছিল এখানে? তিনটে ফ্যান ছিল। হ্যাঁ, কটা নিয়েছে? একটা নিয়েছে। আপনার কি মনে হয় ঘটনাটা? কি বলবো, কে কে হয়েছে, কি করে বলবো আমি তো আর। এমনি টাকা টাকা নিয়েছে কিছু নাকি? টাকা কিছু ছিল। স্কুলের নাম কি? বিবেকানন্দ শিশু নিকেতন। কোন জায়গা এটা? এটা ফুলতলি, পাণ্ডুপুর পঞ্চায়েতের পশ্চিম দিকে। আপনি জানাচ্ছেন পুলিশরে? জানিয়েছি। পুলিশ আসছে? আসবে বলে। এমনি কি আর এর আগে ঘটনা হয়েছিল এমন নাকি? না, এরকম আর হয়নি তো। আপনার কোনো ধারণা থাকতে পারে কে জড়িত থাকতে পারে এর সাথে? কি করে বলবো? আশেপাশে মনে হয়। এমন কিছু নিয়েছে? আর নিয়েছে কিছু? আর কিছু নেয়নি। মানে একটা ফ্যান নিয়েছে আর কিছু টাকা পয়সা নিয়েছে নাকি? আপনার নাম? সংহিতা চৌধুরী। তাহলে যে এখানে যে স্কুল আছিল, স্কুল যে হয়েছে, এটার মধ্যে যেভাবে একটা কাজকর্ম কালকে যে চুরি হয়েছে, ঘটনা শুনলাম, শুনে এসে খুব খারাপ বিষয় লাগছে। কারণ এটা খুবই সম্ভব হইতেছে, যেহেতু এই সমাজে যে একটা নেশা যে আসে, যেভাবে যুবক ছেলেরা যেভাবে আসতে হচ্ছে, তার জন্যই এই জিনিসটা হচ্ছে মনে হয় বিশেষ করে। কারণ এটাই বিশেষ করে নজর মানুষের দিকে চলছে আর কি। এটাই বিশেষ করে আবার এটা প্রশাসনের দৃষ্টি আকর্ষণ থাকবো যে এটা দেখার জন্য কীভাবে এই জিনিসটা দ্বিতীয়বার না হয় বা এটি প্রশাসনের কাছে আমার আবেদন। কোন জায়গা এটা? স্কুলের নাম কি? এটা ফুলতলি পাণ্ডু পঞ্চায়েতের অন্তর্গত। এটা স্কুলের নাম হলো বিবেকানন্দ শিশু নিকেতন। Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Amtwli thanani police. Patimungno kitingwi kisa jorani bagwi nukjakha aphla kaphla. Bishalgarhni simi chibini kokthum chini khorang. Sangrong salo Agartala Government Medical College and GB Hospital o kaisa nangkukmani koksa panda khlaijakha, manjakha GB sakhamnokni medical officers rok. Aswkni kokthum pandao kok sanani thangwi GB sakhamnokni medical officer rok borokni samungno twiwi dalbidal koklam salaikha tei aswkni kokthum pandao manjakha orthopedic ni head professor Doctor Santosh Reang, Doctor Polak Saha, Doctor Arindam Debnath no khobwi tei kubun doctors rok. আমার ডিপার্টমেন্টে 15 জন ফ্যাকাল্টি আছে, all are well trained in various surgery. আমরা যে সার্ভিস দিচ্ছি, প্রথমে হচ্ছে ট্রমাটিক সার্জারি, যেগুলো ফ্র্যাকচার ট্যাকচার হলে আমরা দেখি। তারপর হচ্ছে আর্থ্রোপ্লাস্টি, যেটা লাস্ট ইয়ার আমরা শুরু করেছিলাম, টোটাল হিপ আর টোটাল নি। তো লাস্ট ইয়ার থেকে আজকের অবধি আমাদের যে টোটাল সংখ্যাটা টিকেআর আট জনের উপর আমরা করেছি, আর টোটাল হিপ 21 জন। তারপর আছে আর্থ্রোস্কোপি, আমাদের সাত জনের উপর হয়েছে। Coming year number will be more. আমরা আশা করছি এই বছরের মধ্যে আমরা মেশিনটা পেয়ে যাব। মেশিনটা হইলে আমার আর্থ্রোস্কোপিক কেসটা হয়ে যাবে, যার দ্বারা ওই হাঁটুর যে এসিএল লিগামেন্ট আছে, টিয়ার হলেই রিপেয়ার করা হয়। তারপরে আছে স্পাইন সার্জারি, সাতটা কেস। এটা একটু কম যদিও, কারণ এই কেসটা আমরা নিউরো সার্জারির সঙ্গে একটু আপনাদের সবাইকে আমাদের রুটিন প্রেস মিটে স্বাগত জানাচ্ছি। প্রত্যেক মাসের প্রথম বৃহস্পতিবারে আমরা এই প্রেস মিট করি। অনিবার্য কারণবশত এই মাসের প্রথম বৃহস্পতিবারে সেটা হয়নি। আজকে আমাদের এই প্রেস মিটে আমাদের সঙ্গে আছেন অর্থোপেডিক্স ডিপার্টমেন্টের professor and head professor doctor Santosh Reang, এই ডিপার্টমেন্টের চিকিৎসক ডক্টর পুলক সাহা, ডক্টর অনিন্দ্য দেবনাথ এবং আমাদের deputy MS doctor Abhijit সরকার, আমাদের ডিডিও ডক্টর সুজিত রায় এবং আমাদের purchase officer doctor বিকাশ দেববর্মা এবং biomedical engineer mister Ratul দে। Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum chini khorang. Sangrongsalao YBA ni adongrok Kanchanchora amchaini Lokhonjoy Reang tei Damsora amchai Kaskapara amchaini malkhung bai pherejagwi thwinai Dinesh Reang ni nokni bororokno chubachu khlaikha. Asalo chubachu khlaimani jorao logio tongkha YBA President Ajit Nath Reang, CSC tei Region ni Secretary Bujendra Reang, YBA ni achukphang John Molsoi tei CSC ni spokesperson GB Halbert Reang akosong. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai sal kundungma jora romwi Kanchanchora amchaini Lokhon Reang mungwi khoroksa borok yathek hamya wngwi tongmani koktwma dalbidal sakam nogo phunukmani yagulo phano mungsa swlaimung nukjakya hwnwi asalo YBA ni adongrok thangwi Kanchanchora amchaini Lokhon Reang ni nogo thangwi chubachu khlailaikha. Chwng khnaha media rokni thingyo ba borokni je relative ni thingyo khnaha, chini takhu Lokhonjoy bung bangma sal baluk riye bini bwsao hamya wngmani bagwi chwng khupomaiye phailaiha. Bo Kanchanchora BC Rajmohan Para o khe chwng YBA ni wngye Central akhe Anando Region YBA ba joto jati Bru jati ni wngye chwng bodi khiye chini takhu Lokhonjoy sal kwlangma balukye bung bodi khiye bini bwsa hamya khe wngmano sasu chubanma khe bini brekhe brekhe jora o condition tongo aboni rokno naima hinwi chwng phailaiha khe bini guardian rok tongo, bini guardian rok chwng kokma salaiha khe chwng bono san nainai joto tre je rangkha puisa nangkhrum chunai ba bo chini takhuno brekhe hamriyatma sinai rungnai rok tongkhe bono chwng je buktwinima system bai bono phut khe hamriye twisa metma, wngkhe bung medical ni system bai phungtho ba chini pahari ni je system bai phano wngtho, aboni khe je rungnai sinai rok tongkhe chini takhu Lokhonjoy no nangkhruanmani hiye chwng naini phailaimsi. Abo hai kheno Damsora amchai Kaskapara ni malkhung bai pherejagwi thwinai Dinesh Reang mungwi khoroksa borok malkhung bai pherejagwi thwinani nokni bororokno bo je mansak chubachu khlaikha. Puilao hambai media rokno. Chwng bari khe kha khamo akhe khaphang muktwi kwraio. Chwng khnaha, chwng over telephone bai khe bodi khe wngtha hiye lai thanima 9 no sal skukma o chini thwi thanai Dinesh Reang ni no khna khe chwng bari khe on the spot o phaimaya phano chwng bajama rokno ma saha je chwng bar bar, bar bar khe bodi khe incident wngthai ma pho chini justice maya bai chwng ma saha je bo molo chwng keha no pho kaham khe le phiyokma yangnai. Chini je guardian rao akhe joto mtho rao khe Bru dopha, among the Bru dophani je bre khe khe hammo tei abodi kheno chwng administration, company akhe chini thoiye thangnaini noukhong akhe joto NGOs rao chongmodi kheno chwng bo je thoiye thangnai chini takhu Dinesh Reang ni nole bodi khe ma khenai hiye chwng salaimo bai kheno. Tao YBA sara Tripura o Mizoram Assam o chwng bodi kheno sanai je jaga o pho incident khe bodi khiye biskang rok wng thangmo khe chwng kaham khe phiyok yangnai. Chwng on the spot ono kaham khe bono chwng success khiye chwng struggle khiye malanai. Khe case base khenai yago chwng nainai justice rinai himole chini toyo chwng pai thangbai chwng je jaga o bodi ma incident, co-incident wng khe chwng nrao no sanai. Chwng nang khe je thing jaga phano chwng phainai, sarao ya mani khiye je wngnai male chwng spot ono buju wngnai ma, ari amo khele chwng case base ni bangma jaga naiha. Jemon broi rape khemo phungtho, murder pho hintho, mayung daida rok thwimo pho hintho, chwng to pho khao pho maya rok bai bangma case rok sopaiye, under investigation hiye maha pho chini justice wngya morok no wngbaye chwng YBA ni sio Bru jati bajamani wngye chwng ginsao, biskango bodima incident rok wngmo khe chwng joto among the chini community NGOs rok chonglaiye abodi khe finalize khemoni poreo se chwng samung tanglaina hiye jotono pass hiye kauma kchai phio. Aswk chubachu khlaimani jorao logio tongkha YBA President Ajit Nath Reang, CSCT Region ni Secretary Bujendra Reang, YBA ni achukphang John Molsoi tei CSC ni spokesperson GB Halbert Reang akusong. Kanchanpur ni simi Sanjit Kumar Reang ni kokthum Chini Khorang. Sangrong salo Tripura Safai Kormi Songho ni Luaji Chakma bai AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar ni thani yapharjakha deputation. Aswk kaisa rally khlaimani bisingtwi Municipal Corporation taknogo thangwi yapharjakha deputation. আমাদের দাবি মানতে হবে। আমাদের দাবি মানতে হবে। Abo hai kheno koktwmani bisingtwi kok sanani thangwi Tripura Safai Kormi Songho ni khoroksa adong saka, lai thangnai kisasuk sal swkangno deputation rwnani tongmani hwnwi, phiyaba kisa misa jwngjalni bagwi kisa lerwi thangkha hwnwi. Abo hai kheno borokni dal bidal sanmungno twiwino aswk deputation yapharjakha hwnwi saka. তো আমরা সাফাই মজদুর যারা আছেন, তাদের স্বার্থ সংশ্লিষ্ট বিষয় নিয়ে বিভিন্ন দাবি আমরা নিয়ে এসেছি। মাননীয় মেয়র সাহেবকে আমরা ডেপুটেশন দেব। আসলে আমরা গত 7 তারিখ দেওয়ার কথা ছিল, কিন্তু সরকারি অনুষ্ঠান থাকায় আস্তাবল ময়দানে মেয়র সাহেব আমাদের অনুরোধ করেছেন ডেটটা যাতে 9 তারিখ আমরা পিছিয়ে দিই। তারপর উনি আমাদের 13 তারিখ দিয়েছেন আজকের দিনটা। তাই আজকের দিনে আমরা কয়েকটা দাবি নিয়ে ওনার কাছে আছি। মূলত যে দাবিগুলো হচ্ছে, আপনারা জানেন, সার্ভিস রুল অনুসারে 5 বছর যদি কারো অতিক্রান্ত হয়, তাকে রেগুলার বা নিয়মিত করা হয়। কিন্তু কেউ 5 বছর, কেউ 10 বছর, 25 বছর পর্যন্ত কাজ করার লোক এখানে আমাদের আছে, কিন্তু তাদেরকে এখনও নিয়মিত করা হয়নি। মূলত আমরা নিয়মিত করতে চাই এবং সরকারি যে সুযোগ সুবিধাগুলো অন্যান্য সরকারি কর্মচারীরা যা পায়, সেগুলোকেও তাদেরকে যেন প্রোভাইড করা হয়। আমরা মাননীয় মেয়র সাহেবের কাছে অনুরোধ রাখবো এবং রাজ্য সরকারও যেহেতু জনকল্যাণমুখী কাজ আমরা করে যাচ্ছি, আমরা জানি, তো সেই হিসাবে মেয়র সাহেবের মাধ্যমে আমরা আজকের এই ডেপুটেশনটা আমরা দিতে যাচ্ছি ওনার কাছে। আমরা আশা রাখবো অচিরেই আমাদের এই দাবিগুলো উনি পূরণ করবেন। মূলত কয় দফা দাবি নিয়ে আপনার? দাবিগুলোর মধ্যে আমাদের মূলত যে দাবিগুলো আছে, এটা হচ্ছে এটা চাকরি সুনিশ্চিত করা এবং প্রত্যেককে 10 বছর যাদের অন্তত কম অতিক্রান্ত হয়েছে, সেই হিসাবে বাকিদের যাতে নিয়মিত করা হয় এবং বাকি যারা 5-10 বছরের নিচে আছে, তাদের বেতনক্রম যেন আজকের যে মিনিমাম যে ওয়েজেস 18,000 টাকা, সেটা আপনারা জানেন, আমরা সর্বভারতীয় ক্ষেত্রে ভারতবর্ষের 766টি জেলায় DM two PM আমরা ডেপুটেশন দিয়েছি যাতে লিভিং, মানে, লিভিং ওয়েজেস দেওয়া হয়, কারণ দৈনন্দিন জীবনে 18,000 টাকাও কম। গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়ার যে কনস্টিটিউশনাল যে রাইটস আছে, সেটা হচ্ছে 18,000 টাকা মিনিমাম ওয়েজেস এবং সরকারি যে সুযোগ সুবিধা, medical leave, EL, CL ইত্যাদি। মূলত কয় দফা দাবি আপনার? আমাদের আজকে ছয় দফা দাবি নিয়ে আমরা আসছি। মূলত দাবিগুলো আপনাদের সামনে রাখবো। Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Gomoti District Administration and Gomoti Health and Family Welfare Society ni luajijakma bai TB Mukt Bharat Abhiyan 100 Day Special Campaign o kaham manmari manmano twiwi sangrong salo kaisa kokthum panda khlaijakha. Manjakha Gomoti District, District Chief Debal Deb Roy, District Magistrate Tarit Kanti Chakma, Gomoti District Chief Health Officer Doctor Komal Reang, Physician Sumik Chakraborty akosong. Aswk kokthumni bisingtwi 100 Day Special Campaign no twiwi dalbidal koklam sawi khna rwkha kokthum pandao manjaknai narwbairok. এর বন্ধুগণ যারা আছেন, তাদেরকে সবাইকে আমি জেলা প্রশাসনের পক্ষ থেকে আমি স্বাগত জানাই। আজকের যে আমাদের যে প্রেস যে ডাকালাম, তার উদ্দেশ্য হচ্ছে আমাদের লাস্ট আমাদের ডিসেম্বর মাসের 7 তারিখে আমরা টিবি মুক্ত অভিযান বলে আমরা একটা অভিযান মানে চালু করেছিলাম। এটা শুধু আমাদের গোমতী জেলায় নয়, এটা আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের আটটা জেলার মধ্যে পাঁচটা জেলাতে চালু হয়েছিল, মানে যে টিবি মুক্ত অভিযান। 100 দিনের আমরা মাস স্ক্রিনিং করেছি। তো আমাদের টার্গেট ছিল অ্যারাউন্ড 96,300 আমাদের টার্গেট ছিল। তো আমরা মানে বাড়িতে বাড়িতে গিয়ে আমরা লোকজন যারা আছে, যাদের একটা ইয়ে মানে ক্রাইটেরিয়া আছে, সাতটা ক্রাইটেরিয়া, সেই ক্রাইটেরিয়াগুলি ফুলফিল করলে আমরা তাদেরকে মানে আমরা ইয়ে করি আর কি, স্ক্রিনিং করে থাকি আর কি। স্ক্রিনিং বলতে টিবি আছে কিনা সেটা আমরা চেক করে থাকি। এই সাতটা ক্রাইটেরিয়া কি? এখানের মধ্যে যেমন বয়স যার 60 এবাভ, যারা আগে হয়তো বা মানে কোনো একটা রোগে মানে ভুগছেন, ওনার বিপি আছে, ব্লাড প্রেশার আছে, ওইরকম ভাবে আমাদের সাতটা আমাদের প্যারামিটার ছিল। তো সেগুলি নিয়ে আমাদের টার্গেট দেওয়া হয়েছিল পুরো আমাদের জেলার 96,300। আমরা 96,300 তো করেছি, তারপরে আমরা 135% আমরা করেছি। তার মানে আমাদের যে টোটাল টার্গেট দেওয়া হয়েছিল তার থেকে আমরা অনেক গুণ বেশি করেছি। তো টোটাল আমরা করেছি 1,30,000 লোকদের আমরা স্ক্রিনিং করেছি আর কি, যে তাদের টিবি আছে কিনা। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যা সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প।